көчлі қадынлар бүгінге же Ромадан ватанға украин спортчылары Ольга Лящук ве Лидия Гунько қайттылар. Ольга дүнияның экирах бетлі ярышындан алтын медалер еле қайтты. Лас-Вегаста Strongest Woman in the World 2017 Олимпия бірінші ярышының юқары басымағына шықты. Да бір алтыны Барселонада кечкен Арнольд Европа спорт фестивалі ярышында әлде етті. Ознев бетінде Лидия Гунько Лас-Вегас ярышында тыз ярысына бақмадан üçüncü ярны қазанып oldu. Я стала самой сильной женщиной. Dünyada en güçlü kadın oldum. Strong Woman. Олимпиада birinci yer. Benim için beklenilmegen bir şey. Meşguliyetler pek kıyın edim. Бар күчімні kullandım. Моя команда підтримуємо один одного. Bir takım olarak bir-birimizге qol tuttuk. Öyle oldu ki ikinci yerini kazanmak için biraz yetişmedim.